Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Квез аквазвайвал, зи далу пата районда цӀийиз арадал атанвай чӀехи плакатдал чи кӀвале лезги чӀалал рахазвайди як я. Алатай йисуз сифте яз ихьтин дидед чӀалаз талукь баннерар шегьрерикьин къерехда ЦӀийи Макьарин ва Гереханова хуьруьн сергьятра пайда хьанай. Абур къени чпин чкайрал алама. Анрал дидед чӀал чир тахьун айиб я, дидед чӀалал рахун тахьун айиб я гафар кхьенва. Дидед чӀалаз талукьарнавай чӀехи плакатар арадал атун им адетдин кар туш. Дугъриданни, алай аямда чун дидед чӀал хвена кӀанзавай дережадиз акъатнава. Дегь заманайрилай инихъ чи хайи чӀал арабрин, туьркверин, персрин ва чи девирдани урус чӀалан таъсирдик хьана. Амма гьар гьикӀ хьанатӀани, чи миллетди хайи чӀал, адан кьетӀенвал, гуьзелвал вири девирра хвена чал агакьарна. Хайи чӀал вилик тухун патал чи районда яргъал тир программа кьабулнава. Муниципальный райондин кьил, филологиярин илимрин кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кьил кутуналди, районда чӀал хуьн патал еке кӀвалах тухузва. Эхиримжи йисара чи районда чӀалан месэлайрай кьве илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухвана. Хуралай устадвилелди шиирар кӀелунай конкурсар, олимпиадаяр, школайра, аялрин бахчайра лезги чӀалалди мярекатар тухузва. Дагъустандин университетра чӀалан факультетра хъсан кӀелзавай студентриз чи райондин кьили тайинарнавай стипендияр гузва. Амма гьайиф хьи, чӀал хуьдай, ам вилик тухудай мумкинвилер аватӀани, чӀалан гележегдин патахъай къурху кутадай гзаф месэлаяр ава. Бязи хизанра кӀвале урус чӀалалди рахазва. Хайи чӀалал акъатзавай газетар, журналар тӀимил кхьизва. Литературадиз ва поэзиядиз артух фикир гузвач. Белиждилай анихъ лезги чӀал низ герек я лугьудайбурни тӀимил туш. Къенин чи передачада чна хайи чӀалан месэлайриз, ам авай гьалдиз чи ватанэгьлийривай къимет гун тӀалабда. Гьуьрметлу юлдашар, лезги чӀалакай зазни са кьве ихтилат ийиз кӀанзава. Лезги чӀал дидед чӀал я. ГьакӀ хьайила заз икӀ лугьуз кӀанзава: жуван дидедин чӀалаз фикир гана кӀанда. Лезгидалди рахана кӀанда, школайра тухузвай мярекатар лезгидалди тухвана кӀанда. Завай ихьтин са гекъигун ийиз жеда. Лезги чӀал, жуван дидедин чӀал, им кӀвалин къене авай экв хьтин затӀ я. Эгер кӀвале мичӀизваз хьайитӀа, кӀваляй къецел экъечӀиз жедач. Эгер жуван дидед чӀал чин тийиз хьана хьайитӀа, гьадавай маса миллетрихъ галаз, маса чӀалар чирна, гьабурухъ галаз ингье ихьтин алакъаяр ийиз жедач. ГьакӀ хьайила зи фикирни язва, жуван дидедин чӀалаз фикир гана кӀанда, диде-буба лезгидалди кӀвале рахана кӀанда. Эхиримжи вадера чаз ингье ихьтин са кӀвалахни малум жезва, жегьилар патал фейила, кӀвале урусдалди рахазва, ахпа аялар гьана чӀехи жезва, эхирда жуван дидедин чӀалакай хабар тӀимил жезва. ГьакӀ хьайила вирида эгер жуван дидедин чӀал хвена хьайитӀа, дидедин чӀалалди рахана хьайитӀа, гзаф хъсан жеда. Гьелбетда, икьван кятда гьа чи лезги чӀалаз 90 лагьай йисара ахьтин къимет гузвачир. Гила чи райондин кьилени хъсан бажарагълу лезги чӀал чидай муаллимбур хьанва, чӀехибур хьанва муаллимар тир. Ахпа чи чӀехиди администрациядин Нариман Шамсудинович, гьамни чӀалан муаллим я, гьам кьиле аваз чи районда хъсан мероприятияр кьиле физва. Лезги чӀал чизвай кас, амма вичин лезги чӀалакай ва вичин халкьдикай магьрум кас я. Адаз чӀал чизвай кас има гьинал хьайитӀани, амма викӀегьни жеда, амма халкьдин арадани гьадаз къимет жеда. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀал чи дегь заманайрилай инихъди чи халкьдин руьгьни гьам дамахни я. чӀехи пай чи хуьре рахазвайди я лезги чӀалал. Ахпа диз шегьеррай хтанвай гзаф хизанар ава, школадин кӀелзавай гьахьтин аялри. Аялриз гъавурда акьазва, ну, чӀал чизвач. Чна тарсарани алахъзава, гьабурун руьгь хкажиз, лезги чӀал чириз, гьабуруз чна тарсуникай гьабур хкудзавач, вучиз лагьайтӀа чаз, чи халкьдиз, чна чи лезги чӀалал рахун, им заз чиз хъсан кӀвалах я. И гьа диде-бубайрин тахсир хьиз аквазва заз. Аялар лезги чӀалал рахазвач, урус чӀалал рахазва. Гьа школадин рахазва, кӀвалерани рахазва. Заз кӀанда гьа диде-бубайри чпи аялриз чӀал чирун, гьабурун мадни руьгь хкажун, гьа лезги чӀалал кӀанда заз гзаф ихьтин мероприятийрин аялри иштиракнатӀа. Къвердавай чи акьалтзавай несилди са гаф лезгидал, кьве гаф урусдал лугьуз рахазва. Чи диде-бубайрини гзаф фикир гана кӀанда чпи аялриз лезги чӀал чирун патал. Чи чӀехи шаирри виниз акъуднавай, машгьурнавай лезги чӀал чна гена вине кьуна хвена кӀанда. Чи лезги чӀал гьам чи тарих я, гьам чи дамах, гьам чи руьгьдин пайдах я. Чи лезги чӀал чна гьамишанда лезгидал рахаз, лезги газетар, Самур журнал, лезги чӀалал ктабар кӀелна кӀанда. Ша чна вирида чи лезги чӀалан культура, чи лезги чӀал хуьн. Плакатар фидай рекьерани аквазва, и кӀвалахдихъ галаз чунни рази я, чӀал гьелбетда хвена кӀанда. ЧӀал чи меденият, им чи руьгь, им чи тарих. ЧӀехи шаирри машгьур авур чи чӀал чна генани вине кьуна кӀанда, вилин ни хьиз хвена кӀанда. Аялривай чпи фикир, гьикӀ фикирзаватӀа, чпин гафаралди лугьуз жезвач. Са гаф лезгидал, кьвед урусдал кутуна чӀал кьил акъатдай са шейиниз элкъуьрзава. Зи фикирдалди, чаз муаллимри жезвай зегьмет чна школада чӀугвазва, гьар жуьре мярекатар тухузва, хъсан кӀелдай конкурсар тухузва, аялри арада иштиракзава. Чаз кӀвале диде-бубайрикайни куьмек кӀанзава. Аялри хъсандиз литература, газетар, журналар, чӀалал акъатзавайбур кӀелайтӀа генани хъсан тир. Чи лезги чӀал амукьдач, квахьда. Жегьилар вири урусдал рахазва, лапал телефонар абур исятда. Школадани тербия авач. Школада тербия авайтӀа, ам гьакӀ жезвачир. Гьа школадани кьур тавурла, ам диде-бубадин лагьай кьазвач кӀваляй. Вуч авун кӀанда? Куь фикирдалди? ГьакӀ хьайила чи фикирдалди, гьабур гьукуматдикайни са кӀус кӀанзава, закон аваз кӀанзава. Жёсткий хьана кӀанзава. ТӀвар вуж я? СултӀан я. Чна чӀалакай вуч я, чӀалал лезгидал рахаз ман кас амач, товарищ. Лезгидал рахана кӀанзава, им зун иди касдихъ галаз, вахъ галаз. ГьакӀ хьайила лезги чӀал арадай аламукьзава. ТахьайтӀа амукьзавач. Жегьилри гадарна михьиз, михьиз урусдал рахазва. Лезги чӀал чи атамрилай кьулухъ авай чӀал я. Чун лезгияр я, чун мусурман халкь я. ГьакӀ хьайила исятда лезгидал рахазмайбур лап тӀимил ава. Особенно и бицӀи акьалтзавай инсан аялар аку гьабур. Чна гьахьтинбуруз куьмек гана, чи лезги чӀал квахь тавун патахъай ихтилатар авуна кӀанда. Гьабуруз дуьз рекье туна кӀанда. Исятда, да, урус чӀални чи хьана кӀанзавайди. Чун Россиядин яшамиш жезвай инсанар я. ГьакӀ хьайила исятда школайрани, садикрани вири гузвай передачаяр вири урусдалди гузва. Особенно и бицӀи аялар авай детский садар аку, гьана гузва, вири урусдалди рахазва. Конечно, гьа чӀал со временем, чӀехи хьайила гьабур, а чӀал абурун рикӀелай алатзава. Лезги чӀалалди тарс гузвайди. Инал гзафбуру школадай экъечӀайвайди я, аялрини лугьузва, яда, лезги чӀал заз кьуяр, пӀуяр, чӀуяр, ибур заз чидач лугьузва. Ава, яни фактически зал гьалтнавайди гьа кӀвалах. ГьакӀ хьайивайди я, чи дидедин чӀал чна со временем мумкин квахьун. ГьакӀ хьайила тухузвай совещанияр вири урусдалди. Я са пай лезгидалди рахада, са пай урусдалди рахада. Я вообще зи мнение гьихьтинди иштенваз? Зи мнение я, кьуд лугьудай, вад лугьудай, ирид лугьудай классдалди хъсан муаллимар жагъурна тарс гун лезгидалди. Им сад. Им сад. Кьвед лугьудайди, тухузвай совещанияр тухун вири лезги чӀалалди. Дугъриданни, алай вахтунда чи дидед чӀал, лезги чӀал хвена кӀанзавай дережайрихъ агакьнава. Алай вахтунда чун алазни алачиз урусдал рахазва, гьам школада, гьам совещанийрал, гьам кӀвалахал, тухузвай мярекатрал. Эгер чун кӀвале чи аялрихъ галаз урус чӀалал рахаз хьайитӀа, гьелбетда, аялрин рикӀелай дидедин чӀал, лезги чӀал алатда. Жуван чӀал гадарна кӀандач. Эгер чи чӀал квахьайтӀа, гьелбетда, чи халкьни квахьда. Газетриз, журналриз акъатзава чӀал хуьникай еке макъалаяр. Гьелбетда, школадихъ еке метлеб ава, школадихъ еке мажбурнамаяр ава чӀал хуьнин патахъай. Анжах са школадивай жедай кӀвалах туш. ЧӀал кӀвалелай башламишна, диде-бубадилай хвена кӀанда. Эгер кӀвале диде-бубади тӀуруниз ложка лугьуз хьайитӀа, къапуниз посуда лугьуз хьайитӀа, аялди къачудай тагьмиз. Вучиз? Вучиз лагьана хьайитӀа, телевидение, Аллагьдиз шукур, и эхиримжи са 10-15 йис язва чи районда телевидение хьана. Муькуь районрани гьакӀа. Гьамани, яни жезвай са кьве сятин передача лезгидал рахазва. Телевидениеда аквазвайди урусдал рахун. Мектебда вири предметар урусдал, са предмет лезгидал физвайди. Куьчеда гьалтзавайбур, рахазвайбур урусдал. Вири кьазвай затӀарин тӀварар урусдал. Гьелбетда, чӀал квахьда. Зи тӀалабун я, гьуьрметлу тамашачияр, эгер чӀал, чи чӀал хуьз кӀанзаватӀа, тӀалабда кӀвале жуван хайи дидед чӀалал рахун. Вучиз за кӀвалахдиз эверзава? Чи гьуьрметлу шаир, дишегьли Ханбиче Хаметовади вичин са шиирда лагьанва: бязи дидейри лугьузва, куьз герек я лезги чӀал, Билиждилай алатайла анихъди герек, санани ам герек текъвезвай. Ахпа гьада мад гъизва, ам гьихьтин диде хьуй, эгер вичин баладиз хайи чӀалалди лайлай ягъиз тахьайтӀа. Чи бажарагълу шаир Дагъустандин Расул Гьамзатова Дидед чӀал тӀвар алай шиирда лагьанва: садаз маса чӀала куьмек гайитӀа, завай мани лугьуз жеч а чӀалалди. Эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я лап гьалалдиз. Идалай еке гаф жеч мад. Гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу жемят. ЧӀал ава, халкь ава. ЧӀал амач, халкь амач. Эгер чи халкь амукьна кӀанзаватӀа, чи тӀалабун язва жуван веледриз лезги чӀалал рахаз, лезги чӀалал кхьиз, лезги чӀал хуьз чира. Им еке агалкьун инсанди я, им еке бахт язва. Чи халкь амукьун паталди чна чи чӀал хвена кӀанда. Гьуьрметлу ватандашар, гьуьрметлу жуванбур! Къенин чи передачадин вири иштиракчийри чӀалан месэла векъидаказ акъвазнавайди къейдзава. Ам хуьн патал чарасуз серенжемар кьабулна кӀанзавай фикирал атанва. Ша чун жуван хайи чӀалан терефдарар жен. Зи лувар я зи лезги чӀал, Лезгистан зи макан я, чирдин кас дидедин чӀал, ватандикай душман я. Са кьве ихтилат ийиз кӀанзава. Лезги чӀал дидед чӀал я. ГьакӀ хьайила заз икӀ лугьуз кӀанзава, жуван дидедин чӀалаз фикир гана кӀанда. лезгидалди рахана кӀанда, школайра тухузвай мярекатар лезгидалди тухвана кӀанда. За гьа ихьтин са гекъигун ийиз жеда. Лезги чӀал, жуван дидедин чӀал, им кӀвалин къене авай экв хьтин затӀ я. Эгер кӀвале мичӀизваз хьайитӀа, кӀваляй къецел экъечӀиз жедач. Эгер жуван дидед чӀал чин тийиз хьана хьайитӀа, гьадагай маса миллетрихъ галаз, маса чӀалар чирна, гьабурухъ галаз ингье ихьтин алакъаяр ийиз жедач. ГьакӀ хьайила зи фикирни язва, жуван дидедин чӀалаз фикир гана кӀанда, диде-буба лезгидалди кӀвале рахана кӀанда. Эхиримжи вадера чаз ингье ихьтин са кӀвалахни малум жезва, жегьилар патал фейила, кӀвале урусдалди рахазва, ахпа аялар гьана чӀехи жезва, эхирда жуван дидедин чӀалакай хабар тӀимил жезва. ГьакӀ хьайила, вирида эгер жуван дидедин чӀал хвена хьайитӀа, дидедин чӀалалди рахана хьайитӀа, гзаф хъсан жеда. Гьелбетда, икьван кятда гьа чи лезги чӀалаз 90 лагьай йисара ахьтин къимет гузвачир. Гила чи райондин кьилени хъсан бажарагълу лезги чӀал чидай муаллимбур хьанва, чӀехибур хьанва, муаллимар тир. Ахпа чи чӀехиди администрациядин Нариман Шамсудинович, гьамни чӀалан муаллим я, гьам кьиле аваз чи районда хъсан мероприятияр кьиле физва. Лезги чӀал чир тийизвай кас, ам вичин лезги чӀалакай ва вичин халкьдикай магьрум кас я. Адаз чӀал чизвай кас има гьинал хьайитӀани, ам викӀегьни жеда, ам халкьдин арадани гьадаз къимет жеда. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀал чи дегь заманайрилай инихъди чи халкьдин руьгьни гьам дамахни я. ЧӀехи пай чи хуьре рахазвайди я лезги чӀалал. Ахпадиз шегьеррай хтанвай гзаф хизанар ава, школадин кӀелзавай гьахьтин аялри. Аялриз гъавурда акьазва, ну, чӀал чизвач. Чна тарсарани алахъзава, гьабурун руьгь хкажиз, лезги чӀал чириз, гьабуруз чна тарсуникай гьабур хкудзавач, вучиз лагьайтӀа чаз, чи халкьдиз, чна чи лезги чӀалал рахун, им заз чиз хъсан кӀвалах я. И гьа диде-бубайрин тахсир хьиз аквазва заз. Аялар лезги чӀалал рахазвач, урус чӀалал рахазва. Гьа школадин Кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кьил кутуналди районда чӀал хуьн патал еке кӀвалах тухузва. Эхиримжи йисара чи районда чӀалан месэлайрай кьве илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухвана. Хуралай устадвилелди шиирар кӀелунай конкурсар, олимпиадаяр, школайра, аялрин бахчайра лезги чӀалалди мярекатар тухузва. Дагъустандин университетра чӀалан факультетра хъсан кӀелзавай студентриз чи райондин кьили тайинарнавай стипендияр гузва. Амма гьайиф хьи, чӀал хуьдай, ам вилик тухудай мумкинвилер аватӀани, чӀалан гележегдин патахъай къурху кутадай гзаф месэлаяр ава. Бязи хизанра кӀвале урус чӀалалди рахазва. Хайи чӀалал акъатзавай газетар, журналар тӀимил кхьизва. Литературадиз ва поэзиядиз артух фикир гузвач. Белиждилай анихъ лезги чӀал низ герек я лугьудайбурни тӀимил туш. Къенин чи передачада чна хайи чӀалан месэлайриз, ам авай гьалдиз чи ватанэгьлийривай къимет гун тӀалабда. Гьуьрметлу юлдашар, лезги чӀалакай зазни КӀвалерани рахазва. Заз кӀанда гьа диде-бубайри чпи аялриз чӀал чирун, гьабуру мадни руьгь хкажун, гьа лезги чӀалал кӀанда заз гзаф ихьтин мероприятийрин аялри иштиракнатӀа. Къвердавай чи акьалтзавай несилди са гаф лезгидал, кьве гаф урусдал лугьуз рахазва. Чи диде-бубайрини гзаф фикир гана кӀанда чпи аялриз лезги чӀал чирун патал. Чи чӀехи шаирри виниз акъуднавай, машгьурнавай лезги чӀал чна гена вине кьуна хвена кӀанда. Чи лезги чӀал гьам чи тарих я, гьам чи дамах, гьам чи руьгьдин пайдах я. Чи лезги чӀал чна гьамишанда лезгидал рахаз, лезги газетар, Самур журнал, лезги чӀалал ктабар кӀелна кӀанда. Ша чна вирида чи лезги чӀалан культура, чи лезги чӀал хуьн. Плакатар фидай рекьерани аквазва, и кӀвалахдихъ галаз чунни рази я, чӀал гьелбетда хвена кӀанда. ЧӀал чи меденият, им чи руьгь, им чи тарих. ЧӀехи шаирри машгьур авур чи чӀал чна генани вине кьуна кӀанда, вилинни ник хьиз. Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Квез аквазвайвал, зи далу пата районда цӀийиз арадал атанвай чӀехи плакатдал чи кӀвале лезги чӀалал рахазвайди я кхьена. Алатай йисуз сифте яз ихьтин дидед чӀалаз талукь баннерар шегьрерикьин къерехда ЦӀийи Макьарин ва Гереханован хуьруьн сергьятра пайда хьанай. Абур къени чпин чкайрал алама. Анрал дидед чӀал чир тахьун айиб я, дидед чӀалал рахун тахьун айиб я гафар кхьенва. Дидед чӀалаз талукьарнавай чӀехи плакатар арадал атун им адетдин кар туш. Дугъриданни, алай аямда чун дидед чӀал хвена кӀанзавай дережадиз акъатнава. Дегь заманайрилай инихъ чи хайи чӀал арабрин, туьркверин, персрин ва чи девирдани урус чӀалан таъсирдик хьана. Амма гьар гьикӀ хьанатӀани, чи миллетди хайи чӀал, адан кьетӀенвал, гуьзелвал вири девирра хвена чал агакьарна. Хайи чӀал вилик тухун патал чи районда яргъал тир программа кьабулнава. Муниципальный райондин кьил, филологиядин илимрин кандидат